Efendim? Havayı görüyorsunuz. Anlıyorum. Yarın öğleden sonra gelebiliriz. Evet ama... Hakaretsin. Yarın görüşürüz. Peki, yarın. Taksi cevap vermiyor. Arabayı almak zorundayım. Ne için? Taşınamıyorum. Gidip yarın gelirim. Burada kalabilirsin. Bunu istemiyorum. Sana tecavüz edeceğimden mi korkuyorsun? Arabayı istiyorum. Anahtarları verir misin? Lütfen. Geceyi burada geçirmek istemiyorum. Veremem. Bana da gerekebilir yani. Böyle daha romantik. Daha romantik diyorum. Korkuyorum. Romantizm seni korkutuyor mu? Kasırga beni korkutuyor. Korkma. Korkma, ben varım. Güvenilir birisi olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun? Huysuz! Anahtarı verir misin lütfen? Tamam, geliyorum, bekle. Al sana anahtarı! Yapma! Çıldırdı galiba. Aç şu kapıyı, bırak oyun oynamayı, bir şey yapmayacağım. Özür dilerim, aç şu kapıyı! Tamam, sakinleş. Sakinleş, anahtarı ver bana. Gideyim, yarın gelirim. Tamam, tamam, sakinleştim, tamam. Özür dilerim, lütfen. Sakinim ben. Bence biraz daha tepinebilirsin. Yorulunca da anahtarı kapının altından at. Gene onun oyununa geliyorum. Ne kadar aptalım ben! Yarın gelip açarım kapıyı. Özgürlüğüne kavuşursun, her anlamda. Her zaman aynı şeyleri yaptı ve ben... Evet, ben de aynı şeyleri yaptım. Ben de hatalıyım, doğru. Ben de aynı şeyleri yaptım. Ne söylediğini anlamıyorum. Güzel. İnanılmaz birisin sen ha! Batraksın, ilginç bir kadınsın ha! Gerçekten!
Saçmalamayı bırak. Kal burada. Evliliğimiz yürümedi. Ayrıldık. Hala neden düşmanız ki? 2-3 yıldır... İnsan gibi yaşayabildiğimiz bir tek günümüz yok. Tükettik birbirimizi. Yedik, bitirdik. Bir tek geceyi olsun, olaysız yaşayabilmeliyiz. Mecburuz buna. Seninle çok mutlu oldum. Kısa bir sürede olsa çok mutlu oldum. Ya ben? Ya ben? Bir şey itiraf etmek istiyorum sana. 15 gün ayrı kaldık bu kez. Seni çok özlediğim zamanlar oldu. Ben de eve giremedim. Ben de çok aradım seni. Her akşam eve... ...seni bulabileceğimi umarak geldim. Bütün odalara baktım bir bir. Çok özledim seni. Ellerini... ...saçlarını... ...sesini... İçecek bir şeyler var mı evde? Yok. Evde yiyip içmiyorum ki hiç. Ne diyorum biliyor musun? Ne? Gidip içecek bir şeyler alın. Nasıl olsa açık bir yerler buluruz. Gel. Ben bir yer biliyorum. Hadi bakalım, geriye dönüşü yok bunun. Harika bir yolculuk olacak. Çok heyecanlı. Hayatımın en unutulmaz yolculuğu olacak. Harika. Açsanıza! Açın lütfen! Merhaba. Şarap istiyoruz. Sakın bizi alkolik sanmayın. Biz iki deliyiz o kadar. Belki de dinlemekle geç kalmış iki deli. Selam bana. Yeter. Alttan tut şunu. Alttan tut. Alttan tut, yırtılacak bu şey. Alttan tut. Hadi.
ki. Harikaydı. Neyi ettik de çıktık değil mi? Çok hoşlandıysan gezimize devam edebiliriz. Şaka etmiyorsun ha? Değil mi? Etmiyorum tabii. Hadi yürü. Hadi çıkalım. Üstünü değişmelisin. Hasta olabilirsin. Buna dayanamam. Sen de. Sen de değiş çabuk lütfen. Bilirim kendine bakamazsın. Evet. Bakamam.
Masayı hazırlayayım. Birlikte hazırlayayım. Yok, sen dur ne olur. Ben hazırlayayım. Hemen. O günkünden daha güzelsin. Mutlu ol beni. Sen de. Niye şu müziği ilk dinlediğimiz günde değiliz? Hı? Olabilsek ne olacak ki sanki? Sonun ayına geleceğimiz yer burası değil mi? Gelmeyebiliriz. Gelmeyebilirdik. Yak şunu. Neden beni anlamıyorsun? Seni çok iyi anlıyorum canım. Çok iyi anlıyorum. Ben de senin beni nasıl anladığını anlamıyorum. Galiba bütün sorun da bu. Bana bak, çok hızlı içiyoruz. Son şişemize geldik. Olsun. Neredeyse sabah olacak. Yağmur da durdu duracak. Akşamdan sabaha kadar içtik. Gider içki alırız yine. Bu kez de sabahtan akşama kadar içeriz. Yok, ben yokum artık. Ben evime gideceğim. Yeni hayatım. Bak işte günde ışıyor neredeyse. Yeni hayatıma gideceğim. Görüyor musun? Yağmur da durdu işte. Şu şişeyi de bitirmeden gitme lütfen. Tamam, gitmem. Yeah.
Müziğimiz takıldı, git düzelt şunu. Hoş mu? Müziğimiz takıldı diyorum sana. Umurumda değil. Şiir oku öyleyse. Hadi şiir oku. İlk günlerimizdeki gibi. Hayatımızda şiir mi bıraktın ki şimdi istiyorsun? Eşşol eşek. Zorbalık bu. Ama yine de okuyacağım. İstemiyorum. Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Neden gülüyorsun? Ayıp, ayıp. Ayıp. Hiç yakışmıyor. Affedersin. Çok anlamsız geldi birden. Komik. Alıngandır şekerim. Hadi oku, gülmeyeceğim söz. Ha canım, kararlıyım. Bu gece cehalete, duyarsızlığa, banalliğe karşı hiçbir tepki göstermeyeceğim. Salak. Hadi, gel. En iyisi dans edelim, ha? Hadi. Bırak Allah aşkına. Gene etime göz diktin. Sen gerçekten sadece bir kadınsın. Asıl sen sadece erkeksin. Hadi oradan. Benim insan yanım erkek yanıma ağır basar. Şuna bak. Senin erkekliğinle benim kadınlığımı tartsak geriye yine geleneksel erkek barbarlığı kalır. Bırak safsatayı. Hadi bana yaklaş biraz. Huysuz. Bana bak. Sen feminist olursun artık, değil mi? Sen de maskülinist. İçki getirsene.
dans edelim. Sen bilirsin. Ben de kendim dans ederim. Ne kadar dejeneriyiz, değil mi? Boş ver, yalnız değiliz. Şerefe. Şerefe. Çeksene şunu, çek şunu. Takıldım. Trum, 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 trum. Ah, ah başım. Çok fenayım. Bizde aşağılık kompleksi var mı dersin? Sanmam. Bizde aşağılık kompleksi yok. Biz düpedüz aşağılığız. Galiba haklısın. Kim aşağılık değil ki? Evet ya. Hepimiz öyleyiz. Yalancı, iki yüzlü, barbar. İtiraf ediyorsun. Saçmalama. Başka bir şey benim söylediğim. Boş ver bunu. Hadi gel dans edelim. Böyle böyle hayatımın kaç yılını çaldın. Sen de benim hayatımın içine ettin ama. Öyle bunu mi? Bunu kabul et lütfen. İtiraf ediyorsun.
Böyle böyle hayatımın kaç yılını çaldın. Sen de benim hayatımın içine ettin ama bunu kabul et lütfen. Demek senin hayatının içine ettim ha. Lafın gelişi canım. Amacım seni kırmak değildi. Aslında biz birbirimizin hayatının içine ettik. Nikah giysilerim. Ne kadar safım. Romantik, hayalci. Hoş bir davranış görünce hemen etkileniveriyorum. Sanki bütün olumsuzluklara sihirli bir değnekle dokunacaklar ve her şey yoluna girecek. Dışarı çıkar mısın lütfen? Üstümü değişeceğim. İçer misin? Sen bilirsin. Seni sevdiğim için kendimden utanıyorum. Dur bakalım. Geledi ki üstüme geliyorsun. Çekil diyorum sana. Sarosun sen. Hoş olmasan da fark etmez ya. Susuyorum sana Allah'ın belası. Bana acı vermekten bıkmadın mı? Sana katlanacağımı sanıyorsan aldanıyorsun. Sus diyorum sana! Neden beni sevdiğini söylemiyorsun? Bir dene! Her şey çok kolay olacak o zaman. Sana tapıyorum. Müthiş bir erkeksin sen. Evet. Yakışıklı. Modern. Entelektüel. Aydın. Akıllı. Kompleksiz. Romantik. Şiirli. Büyüleyici bir erkeksin sen. Üstelik bütün bunların üstüne... müthiş... Ha? Hadi gel. Bayağılaşma lütfen. Sana aşık olduğumu söylememi istemiyor muydun? Başka bir şeydi benim demek istediğim. Sana taptığımı söylüyorum işte. Çek ellerini üstünden. Gel hadi. Dur diyorum sana. Sevişmek istemiyor muydun? Çekilsene. Hep sen mi isteyeceksin? Şimdi de ben istiyorum. Hayvan herif! Şimdi seveceksin benimle. Ah! Ah! Lanet olsun sana.
artık ileride hatırlanacak bir tek günümüz olmayacak. Beni aldattın mı hiç? Beni aldatmayı kafandan geçirdin mi hiç? Bilmek istedim. Nasıl olsa hiçbir şeyin önemi yok artık. Çok merak ettiğim bir başka şey var. Sevişirken ilk aylarda gözlerini kapamazdın hiç. Sonraları kapatmaya başladın. Ben de öyle. Gerekçelerimiz aynı mıydı? Seni hiç aldatmadım. Düşünmedim de. Bir yüzümüz ne kadar çirkin. Sakladığımız yüzümüz. Thank you.
insan gibi ayrılamıyoruz bile. Hadi bakalım. Herkes kendi utancıyla baş başa şimdi. Hayatındaki her kişi senin mitolojini oluşturuyor. Önce tanrılaştırıp tapıyorsun. Sonra da inkar ediyorsun. Suç ve suçlu arıyoruz. Suça da ceza. Tek sebep sensin, anlıyor musun? Beni duyuyor musun? Yıllardır onurumuzu kurtarmanın bir yolunu bulmak için çırpınıyorum, izin vermiyorsun. Sen sebep oldun hep. Utanılacak ne varsa. Evet, utanılacak ne varsa hepsini sen yaşattın. Neredesin? Neredesin diyorum. Beni duyuyor musun Allah'ın belası? Ha, buradasın. Neden burada kalmanı istedim sen? Asıl ben neden kaldım burada? İşte anahtarlar. Defol git buradan. Nereden, ne zaman gideceğime ben karar veririm. Aklın sıra beni aşağılıyorsun. Sen busun işte. Gidiyorum deyince yalvarırsın, gideceğimi anlayınca da hayvanlaşırsın böyle. Seni zorla mı tuttum aptal? Sen istedin kalmayı. Kompleksinden ölüyorsun salak. Ben olmasam ayakkabılarınla kavga edersin sen. Zayıflıklarını örtmek, kendi gözünde aklanmak için buna mecbursun. Basit herif, her türlü başarısızlığını örtmek için bana saldırıyorsun.
Ya, demek beni başarısız buluyorsun ha? Bundan hiç söz etmemiştin bana. İkiyüzlülük bu. Bana hep aksini söylüyordun ama. Demek beni başarısız buluyorsun. Başarısızmışım hanımefendinin gözünde. Peki sen... sen bir tek başarından söz edebilir misin bana? Affedersin, affedersin. Bir tane var. Onu inkar etmemek gerekir. Evet, hayatındaki tek başarın... beni tavlaman. Benim tek başarısızlığım ise... sana tavlanmam. Zavallı. Zavallı. Nasıl oldu senin bu kadar zavallı biri olduğunu fark etmedim? Şu hale bak. Nasıl da ele veriyorsun kendini. Eğer gerçekten başarılı olduğunu düşünsen bu kadar sinirlenmez güler geçerdin. Hakaretle örtbas etmeye çalışmazdın zaafını. Bütün zekanı, o da ne kadarsa işte... kurnazlık için kullanıyorsun. Demagoji yapıyorsun sürekli. Çelişkiler içindesin. Durumu kurtarmak için her yola başvuruyorsun. Konuş, konuş. Seni daha iyi tanıyorum. Bırak bu insanın aşağılayan tavrını. Bundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum! Pardon. Affedersin. Nasıl katlandım ben sana? Yıllarca nasıl katlandım inanamıyorum. Az önce acaba hata mı yapıyoruz diye aklımdan geçirmiştim. Keşke ayrılmasaydık dedim kendi kendime. Nasıl böyle şeyler düşündüm diye kendimi suçluyorum. Ben de. Ben de düşündüm aynı şeyleri. Acıdım sana ben. Acımış bana. Şu haline bak. Ben yalnız kalmam anlıyor musun? Yarın birini bulur. Yarın birini bulur, insan gibi yaşarım. İnsan gibi anlıyor musun? Mutlu, sevinçli. Peki ya sen? Sana katlanacak birini nasıl bulacaksın? Benim gibi aptal nereden bulacaksın ha? Merak ediyorum. Sen gerçekten düzeysiz biriymişsin. Evet. Tabii, seninle belli bir düzeyi tutturmak elbette ki imkansız. Yeter artık! Nerede şu Allah'ın cezası anahtarlar? Nereye gidiyorsun? Cehennemin dibine! Çekil yolumdan! Hayır, sen gitmiyorsun. Ben seni kovuyorum. Az önce kal diye yalvaran sendin. Defol git diyen de. İyi ya, gidiyorum işte, çekil yolumdan. Öyle gidemezsin. İstediğimi yaparım. Beni aşağıladıktan sonra gidemezsin. Beni dinlemeden gidemezsin. Komik oluyorsun. Çekil yolumdan. Hadi, defol, hadi! Hayvan! Defol, kovuyorum seni, hadi! Hadi, defol buradan! Çekil derim üstümden! Yapma! Yürü hadi, git! Çekil derim üstümden! Hadi, defol! Defol, eşyalarını almak için de gelme! Ben gönderirim, defol yapma, hadi! Yapma! Yapma! Git. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin! Şeytan görsün yüzünü! Defol git dedim! Defol git! Git! Şunu da bilmeni istiyorum, bana hep acı verdin! Acı verdin, biliyor musun? Oysa seni sevmiştim! Çok sevmiştim. Acı verdin bana.
için gitmiyorum. Neden? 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 Sevgi mi bu? Hayır. Alışkanlık. Rezilliğin alışkanlığı. Korku benimkisi. Korkuyorum. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Bulmalıyorum. Nedir bizi böylesine çatıştıran? Neden başaramıyoruz? Başaramıyorsak neden birbirimizsiz olamıyoruz? Lanet olsun. Nasıl da çırpınıyor. İçimi burkuyor bu hali. Şuna bak. Çocuk gibi. Ne kadar iyi kalplidir aslında. Biliyorum ki perişan olacak ben gidince. Ne yapacağını bilemeyecek. Savunulacak hiçbir yanı yok bu ilişkinin. Kurtaramayız artık. 5 yıl önce bitmeliydi bu hale gelmeden. Neden gitmesini istemiyorum? Hiçbir zaman bir kadın gibi davranmayı beceremedi ki. Ya da tam tersi. Müşfik, sıcak, sevgi dolu, yumuşak, dostça. Aptal, ne güzel yaşayabilirdik oysa. Şiir gibi yaşardık. Ama o bencilliği yok mu? Kendine güvensizliği, hırçınlığı. Yok yok. Yeniden bir araya gelemeyiz artık. Belki böylesi ikimiz için de daha iyi olur. Bu iki kişilik yalnızı yaşamaktan yoruldum. Benimle ilgilenmiyorsun hiç. Bilmem kimin kocası şunları bunları yapıyormuş. Allah seni kahretsin salak! Herkes karısının üstüne titriyor. Bir de kendine bak. Aptal!
Küçük burjuva! Küçük burjuva! Hep tek başına belirleyici olmak istedi. Hem de hayatı bölüşmekten söz ederek. Beni rakibi düşmanı gibi gördü. Ben de aptalın tekiyim. Saçmalayıp duruyorum. İyi ama dengemi bırakıyor insanda bu kadın. Ne kadar da çekici görünüyor. Hiçbir incelik göstermedi. Beni malı gibi gördü. Sahiplendi. Kabaca. Gene neler yapıyor? Hey! Kes şunu! Söylemek istediğini başka yolla söylemeyi dene! Çıldırdın gene. Korkuyorum. Korkuyorum. Kes diyorum sana! Kes şu gürültüyü! Cehenneme çevirdiğin yeri göğü! Kes şu gürültüyü! Kes diyorum sana! Aç şu kapıyı, aç! Aç şu kapıyı! Ne yapmak istiyorsun, aç şu kapıyı! Aç kapıyı! Açsana, aç!
Sana vurdum. İttim. Kalktım. Oysa kimselere böyle şeyler yapmadım. Peki sana nasıl yapabildim? Ben de neler yaptım sana. Hayatın içinde ne çok çelişki var. Hiçbir şey birbirine yetmiyor. Hiçbir şey birbirini tamamlamıyor. Hayatının içine etmedim, değil mi? Tabii etmedin. O nasıl söz öyle? Ben de senin hayatından hiçbir şey çalmadım, değil mi? Hayır. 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 Thank you.
Hep bir geminin içinde olmayı düşlemişimdir. Nereye gittiğini bilmediğim bir geminin içinde. Ama çok uzaklara gittiğini bildiğim. Öylesine bıktım ki bu hayattan. Nasıl yorgunum bir bilsen. Kimi zaman ben de yaşamaktan yorulduğumu düşünüyorum. Çok yalnızlık çekiyorsun değil mi? Evet. Ben de. Biliyorum. Sığınacak bir yer arıyorum. Lanet olsun. Öylesine çaresizim ki. Ben de. Ağlama ne olursun. İyi ama kendimi tutamıyorum ki.